Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve k'o, teˇ maˬ hk'awꞈ k'a shiˍ laˬ le. uiˍ jaˇ k'oˆ ve teˇ maˬ k'awꞈ k'aˉ leh chiˇ mvuh le. Ngaˬ hk'e ve chaw haiˬ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ ponˬ laˇ ve, nawˬ ve bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ te yoˬ. Ngaˬ meh k'ai chehˇ teˇ yanˇ, nawˬ ngaˬ htaꞈ ca mawˬ leh, ngaˬ htaꞈ nawˬ geh lo sheh k'ai laˇ ve, ngaˬ hk'e ve chaw haiˬ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ jaˇ leh, ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve bon uiˍ jaˇ. Chi beuꞈ ngaˬ ha lehˬ jaˇ, G'uiˬsha nawˬ pa lo tiˉ, teˇ nyi le nawˬ geh lo chehˇ tuˬ yoˬ. Kawˆ kuiˬ dawˇ haˍ kuiˬ hk'aw, G'uiˬsha nawˬ ponˬ laˇ ve, nawˬ ve bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ te yoˬ. Kawˆ kuiˬ dawˇ haˍ kuiˬ hk'aw, co co ngaˬ g'a ponˬ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ bawˆ taˍ. Ngaˬ hk'e ve chaw haiˬ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ jaˇ leh, ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve bon uiˍ jaˇ. Chi beuꞈ ngaˬ ha lehˬ jaˇ, G'uiˬsha nawˬ pa lo tiˉ, teˇ nyi le nawˬ geh lo chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hk'e ve chaw haiˬ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ jaˇ leh, ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve bon uiˍ jaˇ. Chi beuꞈ ngaˬ ha lehˬ jaˇ, G'uiˬsha nawˬ pa lo tiˉ, teˇ nyi le nawˬ geh lo chehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi le nawˬ geh lo chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh. Nawˬ maˇ miˬ naˆ maˇ mehˆ k'ai ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ mehˆ k'ai taˍ. Suhˍ leh mvuhˇ teˇ hpaˍ nawˬ k'ai kuˬ k'ai, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ taˇ k'ai chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ mehˆ k'ai co co yehˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, teꞈ chehˇ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ. Awˬ viˉ nyi hpawˇ cawˬ ve aˉ htawˇ aˉ hkeh kaꞈ zuhꞈ jaˇ. Nyi ma leh co ha awˬ cawˇ hpawˇ htaꞈ cuˇ k'oˆ ve teˇ maˬ hk'awꞈ hk'a chi ma le. Teˇ nyi le ngaˬ hui Hkriꞈ htaꞈ g'a cuˇ ve yoˬ le. Paˍ maˇ hpehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ shiˍ maˇ nawˬ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ, awˬ shehˍ hpaˇ mawˬ htaˇ, tawˆ pa ve hk'a shuˍ awˬ bon maˇ cawˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ htaˇ, G'uiˬsha maˇ mawˬ gaˇ, nawˬ dawˇ nawˇ chehˇ taˍ. Awˬ shiˍ maˇ maˇ nawˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ vuiˬ maˇ hpehꞈ. Awˬ shiˍ maˇ maˇ nawˬ laˇ htaˇ hk'a gaˬ, Hkriꞈ htaꞈ nawˬ caˇ daꞈ taˍ cawˬ. Awˬ shiˍ maˇ nawˬ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ, awˬ shehˍ hpaˇ mawˬ htaˇ, tawˆ pa ve hk'a shuˍ awˬ bon maˇ cawˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ htaˇ, G'uiˬsha maˇ mawˬ gaˇ, nawˬ dawˇ nawˇ chehˇ taˍ. Awˬ shiˍ maˇ maˇ nawˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ vuiˬ maˇ hpehꞈ. Awˬ shiˍ maˇ maˇ nawˬ laˇ htaˇ hk'a gaˬ, Hkriꞈ htaꞈ nawˬ caˇ daꞈ taˍ cawˬ. Awˬ shiˍ maˇ maˇ nawˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ vuiˬ maˇ hpehꞈ. Awˬ shiˍ maˇ maˇ nawˬ laˇ htaˇ hk'a gaˬ, Hkriꞈ htaꞈ nawˬ caˇ daꞈ taˍ cawˬ. Hkriꞈ htaꞈ nawˬ caˇ daꞈ taˍ cawˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ hk'awꞈ hk'a le, naˍ baꞈ nyiˇ, เพลงที่สอง. Ngaˬ ve a shaꞈ leh teˇ nyi k'o mehˆ k'ai tuˬ yoˬ. Mehˆ k'ai peuˬ ve iˉ kaˆ shaꞈ leh moˬ hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ meh hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh le. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh. Kanˇ paˆ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ yawˇ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh. Kanˇ paˆ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ yawˇ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh. Kanˇ paˆ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ yawˇ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh. Teˇ g'aˇ le k'o G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve maˇ taˍ sheˍ htaˇ, shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ geh g'a yehˇ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui ceˇ ca awˬ ta gaˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi leh awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hkehˉ chaw nyiˇ shehˆ moˍ, nyiˇ shehˆ moˍ cawˬ ve a ciˉ shiˍ laˇ gaˇ le. Awˬ lawn teˇ moˍ ngaˬ hui awˬ viˉ saˍ laˍ lonˉ naˍ taˍ paˇ ve yehˬ shehˍ ma leh awˬ yaˇ paˍ awˬ yaˇ miˇ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui geh bon lawˬ la taˍ ve le. A ciˉ tuˬ maˍ piˇ a sheˍ. Laꞈ sheh htaˇ haꞈ yuˬ piˇ a sheˍ le. Hk'e k'o, saˍ laˍ ma mvuhˇ mvuhˇ meh ve le. A ciˉ tuˬ maˍ piˇ sheˍ. Yawˇ ma mvuhˇ miˬ hpawˇ la ve. Hk'e k'o, saˍ ma na htawˇ leh a fehˉ le, aˉ nyi gaˬ la ve hk'e k'o, a fehˉ law k'o ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve. Saˍ ma na htawˇ k'awꞈ k'ai leh naˍ, laˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ geh ca guiˇ la ve le. Hk'e k'o, teˇ moˍ le le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ceˇ ca awˬ ta shiˍ laˇ tuˬ awˬ ceuˬ shawˉ teˇ shiˉ le k'o, ngaˬ hui awˬ chawˇ สภา hpawˇ maˇ k'oˆ, สหกิจ maˇ k'oˆ, Baptist maˇ k'oˆ, Holy City k'oˆ ve awˬ moˍ chaw saˉ sai ve teˇ hkeꞈ a cawˇ ve hk'e k'o, ngaˬ hui ceˇ ca awˬ ti a yehˇ leh teˇ geh bon lawˬ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ yanˇ 6 naˍ riˍ hkawehˇ taˍ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi chaw kaꞈ teˇ shiˉ le le laˬ chehˇ ve law k'o, teˇ geh bon lawˬ la hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui kaꞈ awˬ vuiˬ g'a ve hk'e le hkawˇ yehˬ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ le. Shawˉ teˇ shiˉ 6 naˍ riˍ hkawehˇ law k'o, Holy City awˬ moˍ ngaˬ hui awˬ ti a yehˇ leh teˇ bon teˇ geh lawˬ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, taˇ ve chaw law k'o, teˇ geh laˬ hpehꞈ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ cawˬ, yaˇ chaw cawˬ, a hkaˍ yaˇ cawˬ, hk'a dehꞈ Htaiˇ chaw kaꞈ cawˬ, Kaoˍliˇ kaꞈ cawˬ, teˇ geh pawˇ daꞈ leh oˉ k'oˍ pui ve le. Bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve te tuˬ yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ A suhˉ nyi shiˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ leh caˉ daꞈ laˇ ve jaˍ paˍ hpawˇ, jaˍ paˍ mvuhˇmiˬ ve โครงการ teˇ maˬ cawˬ law. Liꞈ hiˆ leh awˬ chaw mawˇ aꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve โครงการ k'oˆ ve oˇ ve teˇ maˬ caˉ daꞈ peu laˇ ve hk'a k'o, yawˇ heuˆ gaˇ ve chaw chi awˬ yaˇ ehˉ ม.6 leh ปวช hiˆ awˬ ve, a ma chaw ceuˬ kaꞈ hpehꞈ naˉ. Hk'a k'o, yawˇ Laˇ huˍ yaˇ, ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ pa taw leh Laˇ huˍ yaˇ ve kaꞈ k'ai nyi gaˇ k'oˆ leh caˉ daꞈ peu laˇ ve pa taw, ม.6 hiˆ awˬ ve a shaꞈ 18 hk'awꞈ te 35 hk'awꞈ awˬ kaˍ, ปวช leh ม.6 hiˆ awˬ ve hk'a k'o, jaˍ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ maˇ k'ai sheˍ htaˇ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ online te leh jaˍ paˍ ve hkawˇ teˇ geh g'a hiˆ sheˍ ve, a laˬ 210 ชั่วโมง. Yawˇ hkawˇ hiˆ g'a peuˬ a laˇ k'o, สัมภาษณ์ leh hpaˍ laˇ k'o, yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ teˇ pawˆ liꞈ k'oˍ g'a hiˆ naˉ. Jaˍ paˍ hkawˇ hiˆ ve, jaˍ paˍ liꞈ hiˆ leh jaˍ paˍ ve อาชีวะ hpawˇ hiˆ ve nyiˇ hk'awꞈ, a laˬ hk'e shehˆ hk'awꞈ hiˆ ve, hiˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, yawˇ สัญญา kanˉ te tcuh tuˬ ve วีซ่า hk'a leh g'a leh ngaˇ hk'awꞈ ve สัญญา piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Chaw mawˇ nyi a shaˉ ve, hiˆ chehˇ htaˇ kaꞈ kanˉ te ve lehˬ ha pa hpu piˇ ve cawˬ. Hk'a k'o hiˆ peuˬ a laˇ kaꞈ ngaˇ hk'awꞈ สัญญา hk'a leh piˇ laˇ leh kanˉ te caˇ hpehꞈ tuˬ ve aꞈ, yawˇ hui awˬ hk'aˇ chi hk'e le hpaw a law. Hk'a k'o, สมัคร ve hpu teˇ k'o, aˉ nyi hk'awꞈ teˇ moˍ te loˍ a ve pa taw leh chi hk'awꞈ hpawˇ สมัคร ve hpu kaꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ pawˆ te piˇ k'oˆ maˬ, 100 leh 10000 hk'e cawˬ law. Yawˇ yehˇ ve hk'a peu-eˬ naˉ, hiˆ ve leh chehˇ ve caˇ ve hk'a peu-eˬ 100 10000. Yaꞈ hk'aˇ, a shu teˇ moˍ leh maˇ cawˬ tehꞈ tehꞈ law k'o, yawˇ hui กรรมการ hteˇ htu piˇ leh a, jehˬ daꞈ la hpehꞈ a k'oˆ leh ngaˬ oˇ hk'e le te shaˍ peu laˇ yoˬ. Hk'e k'o, a shu teˇ g'aˇ leh โครงการ chi teˇ maˬ maˇ heˆ kaꞈ yaˇ cawˬ law k'o le, ม.6 hiˆ awˬ leh ปวช hiˆ awˬ leh teꞈ chiˉ te caˇ kuiˬ maˇ cawˬ sheˍ law k'o, ngaˬ geh caˉ daꞈ la sheˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ te caˇ yawˇ hui กรรมการ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ caˉ daꞈ piˇ a le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le shiˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui bon lawˬ daꞈ tcuh gaˇ ve, chi hk'awꞈ law k'o ngaˬ hui ciˉ caˬ kaꞈ 35 hk'awꞈ biˇ ve yoˬ. Chi pa taw kanˉ hk'a gu chehˇ ve teˇ ceuˬ le le le, ciˉ caˬ hk'aw kanˉ awˬ bon kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ laˇ sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lawˬ daꞈ tuˬ ve chi a, teˇ g'aˇ le chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve le, a shu yawˇ vuiˬ cawˬ ve hk'e le kanˉ hk'aw hk'a leh te g'a tuˬ ve chehˇ sha laˇ k'o le, oˇ ve awˬ pon bon lawˬ daꞈ tcuh gaˇ ve le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ teˇ peˆ le le hpawˇ ngaˬ hui ca nyi a laˇ k'o maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, miˬ tcuhˉ k'aw daꞈ ve pa taw maˇ k'oˆ, chaw ceuˬ teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve pa taw maˇ k'oˆ, oˇ ve te leh yaꞈ daꞈ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ bon lawˬ tcuh gaˇ ve yoˬ le. K'o, yaꞈ nyi chi ma ceh tiˉ yoˬ le, awˬ bon jaˇ. Yaˇ ehˉ Sunday School ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hello, hello. ngaˬ hui bon lonˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ le. Chaw hk'a peu-eˬ taꞈ e yawˇ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo tuˬ huˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ teˇ taw g'aw tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ k'a meuˬ le naˍ baꞈ 301 htaꞈ teˇ geh k'a leh chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. Maˍlaˍhkiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 10. Nawˬ hui 10 pun teˇ pun taˇ tuˬ hk'a peu-eˬ bon yehˬ lo yuˬ veu laˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, bon yehˬ hk'aw caˇ tuˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ lawˇ nyi gaˇ k'o lawˇ nyi-oˆ. Ngaˬ lehˬ mvuhˇ naw ma ve yehˬ miˉ htaꞈ haw leh, nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ yaꞈ la piˇ chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ geh. Hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve Saˍmaˍnaˍ miˇ bon. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve awˬ pon, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve awˬ pon nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hawˉ lo gaˬ la leh teˇ geh nawˬ htaꞈ hpoˆ chiˇ mvuh tuˬ ve a hkaw-anˬ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ, awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve awˬ pon nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le k'ai kuiˬ la kuiˬ, te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le, kanˉ g'a te kuiˬ teˇ kaˬ le le, henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ nawˬ g'uˬ sheh yuˬ ponˬ laˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ taˉ kuiˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ shiˉ kaꞈ ma hpaˍ laˬ a shaꞈ teꞈ la kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te taˉ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, g'a k'oˆ g'a yaw taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, cawˬ ve law k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui lehˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve, nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ ca ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui geh teˇ g'aˇ le le geh chehˇ leh k'awꞈ caˉ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ gaˇ laˇ sheˍ. A pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw kaˬ lo teˇ geh hpoˆ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon lawˬ leh g'a chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, maˇ mvuhˇ miˬ maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve mvuhˇ miˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maꞈ hpehꞈ leh g'a hpaw g'a ji toˇ ve, luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, awˬ suhˍ g'a sheˆ ve, a shaꞈ g'a taˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi teˇ mvuhˇ miˬ po peuˬ teˇ mvuhˇ miˬ laiˉ mvuhˇ miˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui maꞈ hpehꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu aꞈ kehˉ g'a tuˬ hkanˍ jaˇ ve lehˬ, mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ leh ha k'aˉ laˇ sheˍ. Mvuhˇ miˬ teˇ peˆ le le awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh sheh k'ai chehˇ ve mvuhˇ miˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh maˇ k'oˆ, a shu yawˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ ve htaꞈ pa taw leh maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, shu htaꞈ g'aˇ caˇ gaˇ ve, shu hk'oˆ uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve htaꞈ pa taw leh maˇ k'oˆ, uˉ peunˍ chehˇ ve mvuhˇ miˬ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo htawˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu teˇ geh chehˇ piˇ leh, yawˇ hui ve nyi ma shiˍ peˬ pa la tuˬ awˬ pon, nyi ma nuˇ nehˬ cawˬ tuˬ awˬ pon, leuˉ leh mvuhˇ miˬ htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, mvuhˇ miˬ gawˬ lehˬ g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, uˉ peunˍ g'a ve mvuhˇ miˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ peˬ pa laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ geh lawˬ hkawˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, leuˉ leh chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo htawˇ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ shu shaꞈ puiˍ taˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ, mvuhˇ miˬ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo cawˬ ve yoˬ. Nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇ miˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ chehˇ ve mvuhˇ miˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mvuhˇ miˬ htaꞈ shu shaꞈ puiˍ taˆ tuˬ te gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo htawˇ peˬ pa g'a leh, mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo chehˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te ve, awˬ hoˉ awˬ naˬ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te ve mvuhˇ miˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ k'awꞈ caˉ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ piˇ sheˍ. Miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ shiˍ cehˬ shiˍ leh mvuhˇ miˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve pa taw leh, mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo shu shaꞈ puiˍ taˆ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ miˬ htaꞈ g'a uˉ peunˍ chehˇ ve mvuhˇ miˬ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ le le, nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ ve mvuhˇ miˬ jawˇmawˇ hpehꞈ k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, nawˬ geh lo laˬ ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ teˇ hpaˍ yawˇ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo cawˬ la leh mvuhˇ miˬ htaꞈ gawˬ leh uˉ peunˍ g'a ve mvuhˇ miˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ k'awꞈ caˉ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ lehˬ teˇ hkui teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇ miˬ uˉ peunˍ hpawˇ lo shu shaꞈ puiˍ taˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, shu shaꞈ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ gawˬ lehˬ chehˇ k'ai g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aˇ gu laˇ sheˍ. Nawˬ geh lo lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, leuˉ leh ngaˬ hui bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hawˉ lo bon ca lawˬ la taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon htawˇ nawˬ geh lo k'awꞈ caˉ leh chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ miˇ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, leuˉ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liꞈ g'a henˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ nyi le le ngaˬ hui kanˉ g'a te leh hpu teˇ hpaˍ g'a ca chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ g'a te kuiˬ teˇ kaˬ le le teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ-oˆ. Kanˉ g'a te chehˇ ve teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, daꞈ ve kanˉ awˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ g'a leh, kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te caˇ g'a leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a leh, ngaˬ hui yehˬ k'a gawˬ lehˬ g'a chehˇ tuˬ awˬ pon htawˇ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ caˉ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ nyi le le kanˉ g'a te caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chi teˇ co-e ve awˬ co-e lehˬ, IT mvuh jaˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve hk'a shuˍ, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh ngaˬ hui kanˉ g'a te caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yehˇ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Luˬ ve sheˆ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ tuˬ awˬ pon nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui leuˉ leh yaꞈ nyi bon lawˬ la ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shaꞈ mawˇ la peuˬ ve ngaˬ hui awˬ viˉ a paˍ a pi teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ caˉ daꞈ leh kanˉ te caˇ maˇ g'a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ, nawˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la g'a tuˬ awˬ pon, co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ lawꞈ chehˇ ve ngaˬ hui a paˍ a pi teˇ g'aˇ le le hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ-oˆ. Leuˉ leh a shaꞈ mawˇ la ve, a shaꞈ uiˍ la ve hk'a shuˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ lehˬ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi nuˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. Naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ, nawˬ ve awˬ ha hpu laꞈ sheh chi dawꞈ piˇ leh, yawˇ hui hkehˇ la tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ, k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. A pa G'uiˬsha-oˬ, leuˉ leh ngaˬ hui ceˇ maˬ ve lonˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˇ laˇ i maˇ ceˇ caˇ-oˬ, cawˬ laˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ shiˉ le le ngaˬ hui bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hawˉ lo hpaw laˬ leh nawˬ ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ pon, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui ceˇ caˇ-oˬ, htawˇ cehˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 35 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve yoˬ. 35 hk'awꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui ceˇ maˬ ve lonˉ awˬ hk'aw lo ceˇ caˇ teˇ maˬ hpehꞈ la chehˇ ve, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la mvuh la chehˇ ve awˬ pon htawˇ nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ ceˇ caˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve uiˍ yaˇ i yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ, ceˇ caˇ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon laꞈ sheh caˉ leh teˇ geh nyi ma teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ te k'ai g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, leuˉ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ awˬ pon k'awꞈ caˉ leh awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui ceˇ caˇ chi teˇ maˬ leuˉ leh uiˍ k'ai mvuh k'ai tuˬ awˬ pon g'a uˉ peunˍ chehˇ ve ngaˬ hui ceˇ caˇ saˍ laꞈ lonˉ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve ceˇ caˇ saˍ laꞈ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, nawˬ awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo laˬ ve chaw yaˇ ca dawˇ leh maˇ mi ve dawˇ shiˍ dawˇ pawˍ g'a ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw beˆ maˍ g'a ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ piˇ leh, ceˇ caˇ chi teˇ maˬ chi aꞈ kehˉ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, uˉ peunˍ sheh k'ai g'a ve ceˇ caˇ saˍ laꞈ lonˉ ceˇ caˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon htawˇ nawˬ k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui ceˇ caˇ chi awˬ hk'aw lo kanˉ hk'a g'a gu chehˇ ve กรรมการ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ nawˬ chehˇ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui กรรมการ teˇ g'aˇ le le htawˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, a shu yawˇ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh, a shu yawˇ shiˍ taˍ ve miˬguiˬ cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh, ceˇ caˇ chi teˇ maˬ htaꞈ sheh k'ai ve maˇ heˆ leh, yawˇ hui g'a sheh k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aˇ suh hawˍ daꞈ ve, hteˇ liˇ cawˇ liˇ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai g'a leh, ceˇ caˇ chi leuˉ leh co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ gu g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ k'awꞈ caˉ leh, nawˬ geh lo laˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ piˇ sheˍ. A pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve ceˇ caˇ awˬ hk'aw lo htawˇ, ngaˬ hui ve ceˇ caˇ yaˇ maˇ heˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui geh teˇ geh hk'awꞈ hpoˆ bon lawˬ la chehˇ ve chaw laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ leuˉ leh ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ti awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh laˬ leh bon lawˬ la taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui ceˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ awˬ hk'aw lo nawˬ g'uˬ sheh yuˬ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a chehˇ taˉ leh, te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te taˉ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui htaꞈ yawˇ hui chehˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti lo k'awꞈ k'oꞈ e gaˬ htaˇ hk'a gaˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ le le k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leuˉ leh tawˆ la g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le geh nawˬ k'awꞈ caˉ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ piˇ sheˍ. Leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui nawˬ geh lo k'awꞈ caˉ lawˬ gaˇ sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ, liꞈ hiˆ chehˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi co-e ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui IT mvuh jaˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aˇ suh a shaꞈ g'aꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nuˬ awˬ paˇ awˬ kui lo hk'a biˇ cawˬ zuhˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ maˇ chiˇ baˬ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ htawˇ miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la mvuh la ve hk'a shuˍ nawˬ geh lo laˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htawˇ uiˍ la g'a leh, co ha a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ k'awꞈ caˉ leh g'aw yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui chi teˇ co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ ngaˬ hui caꞈ hkui caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a yehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ yawˇ hui g'a yehˇ ve caꞈ hkui caꞈ hk'aˇ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ piˇ leh, daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ k'awꞈ caˉ leh g'aw yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. A pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hawˉ lo bon lawˬ chehˇ ve, lawˬ hkawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ geh lawˬ hkawˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu beˆ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ ve leuˉ leh nawˬ a loˍ cawˇ htaꞈ g'aꞈ ca leh nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ k'awꞈ caˉ leh g'aw yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chi teˇ pawˆ htawˇ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ k'awˇ ji awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh nawˬ ve awˬ ha hpu chehˇ laˇ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Aˍmenˍ. Bon lawˬ hkawˇ naˆ sheˍ, bon lawˬ hkawˇ naˆ sheˍ, ngaˬ hui bon lawˬ ve hkawˇ a ciˉ naˍ laˇ sheˍ. Aˍmenˍ. Hpu taˇ shaw tuˬ yoˬ. Chi teˇ shiˉ hpu taˇ shaw laˇ tuˬ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ shaw chehˇ htaˇ hkawˉ yehˬ k'a tuˬ yoˬ. htaꞈ chiˇ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma ve awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ nyi haꞈ shaˉ gaˬ laˇ leh, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ naꞈ laˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ ve kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ shiˉ kaꞈ ma ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ yaꞈ dawˇ yaꞈ k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha-oˬ, nawˬ naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ngaˬ hui taˇ taˍ peuˬ. Taˇ tuˬ chi nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a taˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ taˇ ve ceh tiˉ ngaˬ hui nyi hk'aˇ maˇ g'a suh leh, ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh leh taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui chaw mvuh lonˉ kaꞈ k'a muiˬ leh teˇ maˬ k'a leh chiˇ mvuh tuˬ ve k'a muiˬ leh naˍ baꞈ 296, 296. Liꞈ hpu g'aw laˇ tuˬ ve awˬ chawˇ na shawˉ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu taw ngaˬ hui geh gaˬ la taˍ ve lehˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, hk'a naˉ ehˉ 6 te leh 8 hk'a gaˬ yoˬ. Awˬ lawn chi ve lehˬ chi hk'e yoˬ. A ciˉ ceh tiˉ shiˍ ve chaw lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh shiˍ ve chaw lehˬ, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ taˍ ve hk'e tanˇ piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ leh te ve maˇ k'oˆ, g'a te ve htaꞈ pa taw te ve maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˇ ceuˬ le le cawˬ lawꞈ leh, daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ bon teˇ ceuˬ le le maˇ chaweh piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ciˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha bon ha chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve awˬ ti bon yehˬ hawˉ lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la leh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ na tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ ve G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve k'a muiˬ liꞈ k'a muiˬ hkawˇ yaꞈ shu ngaˬ hui k'a k'ai peuˬ ve k'a sha laˇ. K'a pehˬ a leh, k'a muiˬ liꞈ leuˆ a laˇ leh awˬ hk'e leh cawˬ a laˇ leh awˬ hk'e leh cawˬ ve hk'aˇ suh k'a peuˬ ve ceh maˇ heˆ le. Ngaˬ hui k'a ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui k'a chehˇ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chiˇ mvuh chehˇ ve k'o, bon yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ htaˇ uiˍ jaˇ ve k'aw jaw, uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui chehˇ ve chehˇ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve awˬ to g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ hpfuhˆ leh, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, oˇ hk'e te htaˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'o, oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o hk'e leh awˬ liˇ ceh hpehꞈ ve le. Chi hk'e law k'o awˬ liˇ ceh hpehꞈ ve chi k'o leh meuˇ k'o hk'e leh teꞈ chiˉ peˍ pa la ve maˇ mawˬ. Teꞈ chiˉ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ maˇ mawˬ ve pa taw leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve kaꞈ lawˬ bvuhˆ la ve, bon lawˬ ve kaꞈ lawˬ bawˬ la ve, bon yehˬ k'ai hk'e ceh tiˉ k'ai mawˬ le, hk'e ceh tiˉ hpehꞈ mawˬ dawˇ ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo la htaˇ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ to G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ cha kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ ve le. G'uiˬsha geh ngaˬ hui lawˬ leh, ngaˬ hui dawˇ hpfuhˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha hteˇ lehˬ caˉ daꞈ g'a leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ pon te laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui dawˇ mawˬ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˍ pa ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la ve awˬ ceuˬ tawˆ la htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o, awˬ liˇ cawˬ ve hk'e le, meuˇ hk'awˇ meuˇ paˍ tuꞈ k'awˇ laˇ k'awꞈ tuꞈ a ve le. K'a muiˬ hkawˇ k'a k'awˇ laˇ k'awꞈ k'a ve, k'a peuˬ a k'o hk'e ceh le teꞈ chiˉ maˇ heˆ, cawˬ k'aw lo ceh baˬ ve oˇ hk'e le te te law k'o hk'e leh ngaˬ hui awˬ pon teꞈ chiˉ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'a kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve le. Chi pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la law k'o shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve. Chi hk'e g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te dawˇ cheˆ chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ htaˇ, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a mawˬ hk'a na g'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw htaꞈ nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ peuˬ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu suh kehˬ laˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, naˇ jaˇ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a taˍ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu, nawˬ dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve hk'e le, ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ dawꞈ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ k'oˆ ve yaw ve aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ yaw laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo shaꞈ la ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ sheˍ yuˬ ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ cehˬ tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ kaˬ lo kaꞈ maˇ k'oˆ le, Ceuˇ caˬ saˍ laꞈ chi awˬ hk'e leh, taˇ ve loˍ ve awˬ lawn a maˍ laˇ htaˇ gaˬ k'o chi hk'e k'ai ve le. Hk'e te leh, tcuhˉ caꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ mehˍ le. Teˇ kaˬ ca k'awꞈ k'ai leh teˇ ceuˇ caˬ ca k'awꞈ gaˬ e leh awˬ hk'e leh taˇ ve loˍ ve awˬ lawn maˍ k'oˆ laˇ k'o, awˬ g'uiˬ k'oˆ kaꞈ hk'e leh awˬ hk'a peu-eˬ awˬ shaˍ kaꞈ baˇ baˬ leh awˬ keh law hk'a geh teh kaꞈ hpehꞈ ve le. Oˇ kaˬ lo k'o hk'e leh ngaˬ huiˉ ma ve ceuˇ caˬ maˇ heˆ pa taw, yaꞈ hk'aˇ a shu yawˇ ve ceuˇ caˬ gaˬ laˇ k'o, taˇ ve loˍ ve k'oˆ ve chi hk'e leh, hk'a ceh ceh k'oˆ haˍ ve k'o, caˬ laꞈ co e caˇ maˇ lawꞈ laˇ ve naˍ le teˇ pawˆ, hpaw taˇ awˬ lawn teˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ law hk'e laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e chi hk'e k'oˆ kaꞈ yaꞈ piˇ le. Awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ hui nyi ma chi hk'e maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui te chehˇ ve meh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ laˇ. Ngaˬ hui te chehˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve meh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ laˇ, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve yoˬ laˇ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh nyi gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, maˇ oˬ ve, hpu shi awˬ lawn haꞈ k'oˆ a ve cawˬ maˇ jaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpu shi htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn k'oˆ a ve maˇ ve yoˬ le, maˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˇ ve loˍ ve k'oˆ ve chi hk'e leh a yeˇ uiˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, taˇ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh, hpehꞈ haˍ ve le. Maˇ heˆ, aˉ hk'aw mui a leh ca dawˇ nyi htaˇ maˇ heˆ kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ k'o hk'e leh ca dawˇ peuˬ htaˇ k'o chi hk'e kaꞈ te, oˇ hk'e kaꞈ te lo. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na a shu yawˇ ve hpu kuˉ piˇ a k'awꞈ htawˇ leh, a shu yawˇ ve hpu k'awꞈ hkaˆ yuˬ leh, hpu taˇ shaw ve paw k'oˍ hk'aw keu laˇ, mehˆ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui piˇ laˇ k'oˆ laˇ htaˇ kaꞈ k'o kaꞈ, nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e naˬ k'ai ve maˇ le. Nawˬ hui a teˇ pawˆ k'oˆ maˍ laˇ jaw ve hk'e le, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ cawˬ sheˍ le, saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ bon lawˬ leh hpu taˇ keu ve htaꞈ, yawˇ ve htawnˍ htehˇ hpu k'oˆ awˬ hk'aw teˇ ha ve leh teˇ hinˉ ve keu a ve k'oˆ ve le. Yawˇ dawˇ chiˇ a ve teˇ ha ve keu a dawˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˇ tawˆ la leh nyi leh leuˆ leh awˬ hk'e leh teˇ ha ve awˬ keu maˇ haˆ le, saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ pa taw leh, hkaˆ keu a leh oˇ, puˇ lo k'oˆ k'awꞈ htehˇ hpu k'oˆ k'awꞈ hkaˆ keu leh htawˇ a nyi htawˇ a nyi a chi ve teˇ maˬ lehˬ teˇ ha ve yoˬ dawˇ leh, teˇ pawˆ teˇ hkaˆ tawˆ la leh oˇ keu piˇ a ve k'o, hk'e te leh oˇ keu piˇ a leh awˬ hk'e leh a moˍ bon lawˬ hpehˇ laˇ leh k'awꞈ hkaˆ tawˆ la leh nyi teˇ ha ve awˬ cawˬ yawˇ geh cawˬ a sheˍ law ceh teˇ hinˉ ve oˇ loꞈ law k'o, maˇ heˆ le naˍ dawˇ leh hpu taˇ g'aw kuiˬ ca k'awꞈ nyi a nyi kaꞈ lo yawˇ teh keu a ve hpu teˇ hinˉ ve oˇ chehˇ a law ceh, hk'aw a kaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ le ngaˬ k'oˆ ve, k'awˇ ha k'awꞈ hk'awꞈ ngaˬ teˇ ha tiˉ keu a kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ, maˇ heˆ k'o chi ngaˬ awˬ chi teˇ k'oˆ keu a dawˇ ve, maˇ heˆ ngaˬ chi teˇ k'oˆ keu a dawˇ ve k'oˆ leh k'awꞈ pa hk'awꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ le te maˇ laˬ. Chi pa taw leh hk'e g'a te peuˬ a ve k'o, hk'e k'o hk'e leh hpu taˇ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, taˇ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ dawˇ nyi haˍ ve hpehꞈ haˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, ceuˇ caˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw ceuˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Saˍ laꞈ geh laˬ leh, naˬ oˉ ca te daꞈ la ve saˍ laꞈ-oˬ, chi teˇ pawˆ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ kanˉ maˇ cawˬ pa taw bon ciˇ lawˬ aꞈ. Bon lawˬ leh G'uiˬsha leh awˬ bon naꞈ laˇ leh kanˉ g'a law k'o hk'e leh, ngaˬ g'a ve kanˉ ngaˬ g'a te ve kanˉ awˬ hk'aw teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha hk'a dehꞈ taˇ hk'e k'oˆ ve ceˇ le. Hk'e te leh saˍ laꞈ kaꞈ, yawˇ ve ceuˇ caˬ yaˇ oˇ teˇ g'aˇ awˬ pon bon hk'a dehꞈ lawˬ piˇ a ve. Bon hk'a dehꞈ lawˬ piˇ a leh k'awꞈ po htoˇ, lawˬ piˇ a ve hk'e le hk'aˬ mawˇ maˇ g'a, teˇ hkui tiˉ kanˉ g'a shiˍ ceh k'o hpaˇ kaꞈ le. Kanˉ g'a leh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ taˍ g'a htaˇ hk'aˬ kaꞈ lo g'a hk'e yoˬ le, teˇ pawˆ teˇ maˇ jaˇ maˇ kuiˬ awˬ g'aˇ hpfuhˇ awˬ chu maˇ piˇ lawˬ meuˇ meuˇ taˆ e mehˆ k'o, na leh yawˇ kaꞈ oˇ kaꞈ kanˉ g'a leh awˬ hk'e leh oˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ awˬ hk'e leh ngaˇ hk'awꞈ hpaˇ e g'a leh awˬ hk'e leh awˇ ngaˇ haiˬ keu ve awˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ ceh maˇ keu sha le awˬ lawn k'o hk'e leh bon lawˬ leh dawˇ leh, oˇ shaˍ te k'o shaˍ awˇ ngaˇ haiˬ teˇ maˇ mehˍ le awˬ hiˉ awˬ hiˉ teˇ maˇ heˆ awˬ meunˍ kaꞈ g'a keu laˇ ve g'a gaˬ laˇ leh, oˇ ceuˇ caˬ yaˇ chi ve teˇ g'aˇ ca dawˇ maˇ tawˆ cawˇ ma, a shu ma ma awˬ le, ca keu k'o hk'e k'awꞈ k'ai k'oˆ a, maˇ keu awˬ hk'e k'awꞈ k'ai G'uiˬsha ka tiꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ te daꞈ sheˍ. Hk'e dawˇ leh awˬ hk'e teˇ pawˆ saˍ laꞈ geh k'awꞈ k'oꞈ e ve ceˇ, saˍ laꞈ-oˬ, bon ciˇ k'awꞈ lawˬ a, hk'aˬ hk'e le nawˬ meh nyi ma sha ve kuiˬ cawˬ ve le a. Maˇ heˆ. Oˇ htaˇ ngaˬ kanˉ maˇ g'a te htaˇ bon lawˬ leh G'uiˬsha geh ka tiꞈ te a ve teˇ chi pun teˇ pun piˇ la k'oˆ ve meh, k'awꞈ yawˆ leuˆ g'aˇ hpehꞈ leh, k'awꞈ yuˬ baˬ maˇ hpehꞈ leh a. G'uiˬsha oˇ ve G'uiˬsha geh bon lawˬ leh ceˇ k'awꞈ yuˬ baˬ laˇ ne oˇ ve le. Oˇ hk'e k'oˆ ve ceˇ saˍ laꞈ le. Te saˍ laꞈ k'oˆ piˇ a, G'uiˬsha awˬ hk'e leh chaw yaˇ maˇ heˆ, liꞈ guiˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ bon lawˬ leh ka tiꞈ hk'a dehꞈ g'a te awˬ ve law k'o hk'e leh, yuˬ baˬ k'awꞈ hpehˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lawˬ laˇ hpehꞈ a k'oˆ piˇ ve ceˇ le. Oˇ saˍ laꞈ oˇ ve G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ laˇ hpehꞈ a ngaˬ. Lawˬ laˇ ve chaw hk'aˬ hk'e te lawˬ laˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, g'aˇ hpu, ha pa hpfuhˇ maˇ laˇ k'o hk'e leh, teˇ chi pun teˇ pun keu haˍ law. Chi pa taw leh G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ chi hk'e leh oˇ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, kanˉ taˍ te htaˇ hk'e le ha pa hpfuhˇ hk'e ma k'awꞈ k'awꞈ e piˇ a. Oˇ hk'e ma k'o yawˇ keu sha law. Oˇ hk'e ma maˇ heˆ k'o maˇ laˇ k'o yawˇ keu haˍ law. Oˇ leh, ceˇ caˬ yawˇ ve chi hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha taˇ ve k'oˆ laˇ k'o, chi hk'e k'ai ve le nyi ma hk'aw, k'oˆ a ve hk'a dehꞈ te a ve kaꞈ, aˬ moˍ teˇ hkui leh mvuhˇ k'o teˇ ceuˬ hpehꞈ puiˉ chi pa taw leh, Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ehˉ 6 te leh 8 chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, taˇ ve loˍ ve G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve taˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw hk'e le ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, choˬ kaˬ lo k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Caˍ Pawˇluꞈ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ leh, lawˬ hkawˇ chi a yeˇ uiˍ ve le. Caˍ Pawˇluꞈ htaꞈ G'uiˬsha cuˇ leh k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha kaꞈ Caˍ Pawˇluꞈ g'a k'awꞈ cuˇ sheˍ ve k'o, chi hk'e le mehˆ le lawˬ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, Caˍ Pawˇluꞈ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu laˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ lawn chi ve lehˬ chi hk'e yoˬ. Taˇ ve loˍ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh le, awˬ lawn chi ve lehˬ chi hk'e yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ ve k'o maˇ chaweh g'a g'euꞈ, a ciˉ ceh sheˍ k'o a ciˉ ceh g'a g'euꞈ. Chi hk'e ve ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ leh hpu taˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yaꞈ nyi yawˇ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e te piˇ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, hpu taˇ taˇ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ yawˇ sheˍ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ yawˇ sheˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ hoꞈ ha hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve k'o, awˬ yawˇ sheˍ ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, awˬ kaˍ lo maˇ shuˍ le. Nawˬ caˍ k'oˆ ve chi nawˬ teˇ yawˇ e ceh yuˬ leh miˬguiˬ hk'aw ti keu a kaꞈ, caˍ oˇ ve k'awꞈ yeˬ la leh awˬ nu tawˆ laˇ-oˬ, laiˉ yawˇ k'awꞈ tawˆ la ve k'o, chi pa taw leh sheˍ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, g'a maˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, g'a maˇ tawˆ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve, chi hk'e le ve htaꞈ Jawˇmawˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ Pawˇluꞈ htaꞈ yehˇ leh, awˬ lawn chi ve teˇ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha taˇ ve loˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ yawˇ sheˍ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve, awˬ yawˇ sheˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui leh G'uiˬsha maˇ taˇ, maˇ loˍ law k'o, maˇ taˇ law k'o hk'e leh ngaˬ hui awˬ yawˇ maˇ sheˍ ve. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve, maˇ chaweh sheˍ k'o maˇ chaweh le, chi maˇ ceh sheˍ k'o chi maˇ ceh g'a g'euꞈ ve k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ nyi k'o hk'e leh, chi maˇ sheˍ chi maˇ sheˍ ve k'oˆ mehˍ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw sheˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, nyi ma haꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve le. Chi ve chi Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn chi nyi ma haꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e law k'o hk'e leh, G'uiˬsha Pawˇluꞈ htaꞈ yehˇ leh, taˇ ve loˍ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e le ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ gaˇ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve taˇ tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha taˇ tcuh gaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ nyi hk'aˇ suh ve taˇ tuˬ chi hk'aˬ hk'e le ve te hk'aˬ hk'e le taˇ ve a le tehꞈ k'oˆ law k'o, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw taˇ ve le. Ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw taˇ ve. Awˬ hpawˇ hpu taˉ ve awˬ k'awꞈ k'oꞈ e la miˇ ma k'awꞈ shiˍ la htaˇ kaꞈ, chaw chi ma kaꞈ ca te keu a law ngaˬ k'o nawˬ piˇ laˇ maˇ haˉ te leh, bon yehˬ k'o chi ma kaꞈ ca keu a law k'oˆ leh, k'awꞈ dawˇ daꞈ k'ai ve yaꞈ daꞈ k'ai ve oˇ hk'e maˇ heˆ le. Ha lehˬ ha k'a taˇ ve, oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Ha lehˬ ha k'a taˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e te leh, ha lehˬ ha k'a taˇ g'a tuˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ mui a leh ca dawˇ pui a nyi k'o kaꞈ, dawˇ haˍ lawˬ lawˬ ve maˇ le. Nawˬ hpu chi awˬ hk'e leh nawˬ ca g'a ve k'oˆ laˇ k'o, 1 baꞈ ca g'a maˇ k'oˆ, 10 baꞈ ca g'a maˇ k'oˆ, 100 ca g'a maˇ k'oˆ, 1000 ca g'a maˇ k'oˆ, nawˬ g'a pa hpfuhˇ g'a maˇ k'oˆ, nawˬ g'a htaˇ gaˬ k'o kaꞈ, ngaˬ ngaˬ tehꞈ laˇ leh ca yuˬ guiˇ g'a ve maˇ heˆ k'oˆ ma. Hk'aˬ ve mehˍ nawˬ, nawˬ ve ha pa hpfuhˇ tawˆ la htaˇ gaˬ k'oˆ kaꞈ, pawˇ htoˇ nawˬ hk'aˬ hk'e te ceh g'a tuˬ hkanˍ tuˬ le. Oˇ ve nawˬ ve kanˉ shehˍ hpaˇ le, nawˬ ve awˬ hoˉ, nawˬ ve paw liˍ, nawˬ hk'aˬ hk'e te ceh k'oˆ laˇ te laˇ ve le, nawˬ hpu chi ma g'a laˇ htaˇ gaˬ ve chaw. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ, nawˬ ca caˇ g'a kuiˬ, ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw, nawˬ mawˇ hawˉ kuiˬ awˬ hk'aw, nawˬ hawˉ ve oˇ ve kaꞈ, nawˬ a mehꞈ oˇ ve k'awꞈ taˆ la leh, nawˬ vuiˬ a ve oˇ ve kehˉ a mehꞈ k'awꞈ taˆ la leh, nawˬ awˬ pon chehˇ g'a tuˬ hpehꞈ g'a tuˬ ve chi kaꞈ, oˇ htoˇ mawˇ hawˉ puiˉ paˍ maˇ heˆ law k'o, mawˇ chi ca hawˉ maˇ g'a ve ma le. Ngaˬ pa maˇ suh htaˇ ngaˬ pa k'oˆ piˇ ve, nawˬ mawˇ ca hawˉ e dawˇ law k'o, teˇ pawˆ ngaˬ taˇ shiˍ k'ai k'oˆ piˇ ve. Iˉ mvuhˇ teˇ hkeh ca sheh hawˉ e leh le, iˉ mvuhˇ ve awˬ to kaꞈ uiˍ jaˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hkeh cawˬ ve chaw maˇ uiˍ, iˉ mvuhˇ chi hiˉ, chi hiˉ te leh taˇ taˇ sha jaˇ, chi kaꞈ chi jaˇ iˉ mvuhˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ shu k'awꞈ sheh laˬ leh ca hawˉ la ve iˉ mvuhˇ chi ngaˬ hui a kehˉ a laˬ hk'e teˇ pun k'awꞈ uiˍ ve k'o, awˬ to lonˉ kaꞈ chi le, lawˬ lonˉ hk'e te leh, a lo hk'aˬ hk'e te maˇ te g'a chi ve lehˬ, ca taˇ ca te k'oˆ kaꞈ caˬ shiˍ ngaˇ hk'awꞈ piˇ ve awˬ lawn hk'e ve yoˬ k'oˆ daꞈ ve. Chi ngaˬ hui maˇ cawˬ ve iˉ mvuhˇ chi chi hiˉ leh awˬ hk'e leh, chi ve hk'e chi ma ma taˆ piˇ k'o, a kaˇ hk'e chi awˬ paˍ lonˉ chi pa daꞈ law k'o hk'e leh, chi ve law k'o hk'e leh chi ma ma taˆ g'aˇ law k'o hk'e leh, oˇ teˇ pawˆ chi ma chi ma taˆ g'aˇ k'o, ti mi hk'aw caˬ shiˍ taˆ keu la ve teˇ hkeh tiˉ yoˬ k'oˆ daꞈ leh, ngaˬ pa chi awˬ hk'e leh pa tawˍ daꞈ sheˍ ve ma. Ca dawˇ nyi k'o kaꞈ dawˇ nyi tuˬ le, hpu kaꞈ htehꞈ tuˬ maˇ loꞈ k'o, iˉ mvuhˇ lonˉ chu ve ngaˬ iˉ mvuhˇ yehˇ chi paˍ la ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ca ciˇ a nyi leh hk'aˬ hk'e ca te kaꞈ pa maˇ cawˬ mehˉ mvuhˇ ve awˬ hk'e leh, yehˇ sha jaˇ, ciˇ sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ caˬ jawꞈ yaˇ gaˬ laˇ leh ti mi hk'aw sheh k'ai leh caˬ shiˍ hk'awꞈ piˇ taˆ leh gaˬ taˆ taˆ laˇ ve chaw poˬ htoˇ maˇ hpehꞈ ve meh. Laꞈ sheh hk'aiˉ k'o leh hk'awꞈ nawˉ pawˆ hkui hk'aiˉ k'ai hpu cawˇ mvuhˇ pawˆ teˇ cawˬ baˬ laˇ ve le. yawˇ cawˬ chi ca luˬ ve leh k'o iˉ mvuhˇ ve, ca shiˍ taˇ laˇ-oˬ kaꞈ taˇ taˇ-e awˬ maˇ hpehꞈ. Tawˍ-e kuiˬ tcuhˉ te chi maˇ heˆ awˬ hk'aˬ ma taˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ taˇ gaˬ laˇ k'o leh, po hk'oˆ teˇ pawˆ teˇ hk'awꞈ nawˉ pawˆ teˇ cawˬ peuˬ laˇ ve. Oˇ ngaˬ pa kaꞈ k'oˆ ve, yaˇ paˍ dawˇ maw taw iˉ mvuhˇ chi vuiˬ tehꞈ leh pa tehꞈ leh chaw yehˇ gaˇ mehˆ lo ca shehˍ haw-e k'oˆ laˇ ve. Hk'e te leh sheh leh nawˬ mehˆ faˇ lo chehˇ leh nawˬ paˇ sheh leh co baˬ yaˇ te leh co maˇ heˆ tehꞈ hpawˇ hk'e te sheh haw k'ai ve teˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ. Hk'e te co baˬ oˇ ve maˇ heˆ tehꞈ oˇ ve hpaˇ yaˇ hpaˍ gaˬ leh, hehˆ paˍ heuˆ gaˇ jaˇ k'o iˉ mvuhˇ ve, oˇ lawˇ pfuhˍ nawˬ ve iˉ mvuhˇ chi daꞈ jaˇ heuˆ gaˇ jaˇ k'oˆ ve, oˇ ve laˇ g'aꞈ hk'a dehꞈ hpeh teh leh laˇ g'aꞈ hk'a k'ehˆ teh leh awˬ hk'oˆ taˆ caˇ leh hk'a dehꞈ jawꞈ tcuhˉ nyi, jawꞈ jawꞈ tcuhˉ nyi leh laiˉ htaˇ teˇ g'uiˬ te nyi pawˆ tuˬ nyi te chi maˇ heˆ oˇ hk'e le awˬ pa maˇ cawˬ te chehˇ kaꞈ le, iˉ mvuhˇ ve a. Hk'e te leh a, iˉ mvuhˇ heuˆ gaˇ paˍ oˇ paˇ chi awˬ hk'e leh a, ngaˬ pa mvuhˇ hk'e te yehˬ chehˇ ngaˬ kaꞈ mvuhˇ chehˇ ve a, ngaˬ shiˍ leh mvuhˇ hk'e te yehˬ k'awꞈ taˆ e laˇ maˬ oˇ iˉ mvuhˇ paˍ oˇ paˇ le. Hk'e te leh na laˇ k'o, yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ pa meh aˬ htoꞈ ma te iˉ mvuhˇ chi ca hawˇ la ve k'oˆ laˇ ve, po htoˇ ngaˬ k'oˆ a gaˇ ve k'oˆ suh la yoˬ, ca jehˇ maˇ g'a le, ca heˍ maˇ g'a ve maˇ a lo k'oˆ piˇ k'o ngaˬ pa iˉ mvuhˇ hawˇ maˇ g'a g'a k'awꞈ sheh k'awꞈ yoˬ, chaw yehˇ maˇ g'a le. Maˇ k'oˆ a k'o ngaˬ lehˬ heˍ ve yoˬ k'oˆ ve, a lo ngaˬ caweh te chehˇ a maˇ heˆ a, hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ maˇ la taw leh maˇ te chehˇ maˇ k'oˆ ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ maˬ teˇ k'oˆ piˇ leh, heˍ ve naˉ le. A lo chehˇ a jaˇ hk'e te, co hehˆ paˍ vuiˬ a ve k'o, ngaˬ hiˉ hk'e vuiˬ a ve le tehꞈ ngaˬ pa ngaˬ maˇ k'awꞈ la ngaˬ k'oˆ piˇ ngaˬ pa teˇ pawˆ k'o hk'e mawˇ ngaˬ taˇ shiˍ k'ai ve. Nawˬ ve chi maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ k'oˆ maˇ k'oˆ k'o maˇ hpehꞈ law, hawˇ maˇ g'a law le. Hk'e k'o g'a k'awꞈ k'oˆ g'a k'awꞈ heˍ ve yoˬ a. A lo maˇ hpehꞈ law k'oˆ ve, chi a pa taw leh k'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ caˇ k'oˆ kaꞈ, nawˬ a mehˍ a g'a htaˇ gaˬ k'o, nawˬ g'a heˍ a ve k'oˆ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o le, ngaˬ baꞈ e ceh vuiˬ laˇ kaꞈ, a lo chi ngaˬ 10 baꞈ vuiˬ laˇ k'o, chi a pa taw 25 baꞈ mehˆ 15 baꞈ mehˆ k'o maˇ hpehꞈ hk'e laˬ ve k'o taˇ kaꞈ te k'oˆ lo mawˇ hawˇ g'a law, awˬ lawn k'o yawˇ chehˇ maˇ g'a law. Ngaˬ k'o hk'e le, k'oˆ gaˇ ve nawˬ g'a ngaˬ g'a laˇ ve hpu oˇ ve chi kaꞈ, nawˬ mawˇ hawˇ leh g'a laˇ ve oˇ ve chi kaꞈ, nawˬ a mehˍ a te taˇ laˬ ve k'oˆ ve, chi a pa taw nawˬ oˇ hk'e ceh g'a htaˇ gaˬ k'oˆ g'a shu a nawˬ g'a heˍ a ve k'oˆ ve chehˇ a chehˇ chaw le, nyi ma hk'aw hk'a keuˆ yaꞈ hk'aˇ, mawˇ hawˇ puiˉ paˍ k'o maˇ ca shaw mehˍ le, hk'aˬ hk'e g'a puiˉ hawˇ g'a ve te leh puiˉ k'awehꞈ k'ai te hawˇ baˬ k'ai g'a ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'e le k'o chehˇ a jaˇ chi hk'e le ve le, chehˇ maˇ sha chehˇ kaꞈ, chehˇ a chehˇ chaw k'ai, k'awꞈ e leh ca k'awꞈ hto piˇ cawˇ le na kaꞈ k'awꞈ oˇ ve nyi ma hk'aw hk'e k'awꞈ k'ai ve le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh, nawˬ ca g'a laˇ ve chi hk'e te ca g'a laˇ ve chi kaꞈ, ngaˬ ngaˬ nawˬ ca yuˬ g'a mehˆ k'oˆ ve, chi a pa taw leh k'awꞈ laˬ leh awˬ bon yehˬ hk'aw k'awꞈ laˬ leh maˇ heˆ kaꞈ nawˬ k'awꞈ mawˬ ve chaw k'awꞈ caˉ daꞈ leh awˬ ha lehˬ ha k'a k'awꞈ piˇ a k'oˆ ve a, po htoˇ nawˬ g'a laˇ htaˇ gaˬ k'o hk'aˬ hk'e ceh ceh haˍ ve le k'oˆ ve, chi beuꞈ tcuh caꞈ maˇ mawˬ maˇ le, yaꞈ hk'aˇ mawˬ chehˇ ve chi suhˍ yehˇ gaˬ la k'o ngaˬ hui ma hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ le. Chi beuꞈ k'awꞈ te k'awꞈ te tawˬ k'o yaˇ kaꞈ huˉ a mawˬ k'o miˇ chaw pfuhˇ a ve nyi nyi k'o le maˇ shiˍ miˇ chaw ceh teˇ g'aˇ nyi na oˇ maˇ g'a te daꞈ leh, oˇ ve suhˉ ve hawˇ ve, po htoˇ mvuhˇ cha chi cuˇ e le, oˇ ve nuˇ cuˇ g'uiˬ hawˇ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ k'awꞈ k'oˆ oˉ k'oˍ kaꞈ miˬguiˬ peuˇ kaꞈ nawˬ la ve oˉ k'oˍ pui ve vuiˬ a oˇ ve yawˇ kaˇ ve, yawˇ hpu hk'e maˇ ca g'a laˇ htaˇ gaˬ k'o hk'aˬ hk'e te ceh mehˆ hpfuhˇ haw leh hk'aˬ hk'e te ceh ca te hkanˍ yuˬ laˇ ve le k'o, k'awꞈ laˬ leh awˬ bon yehˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, k'awꞈ laˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw chi ma k'awꞈ keu a k'oˆ ve, po htoˇ ngaˬ teˇ nyi nyi hawˉ kaꞈ chi ma maˇ g'a yaˇ oˬ k'oˆ ve dawˇ nyi dawˇ nyi lawˬ lawˬ ve ma le. Chi a pa taw leh G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e leh ha lehˬ ha k'a taˇ ve htaꞈ ngaˬ heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ha lehˬ ha k'a taˇ ve ngaˬ heuˆ gaˇ k'oˆ ve pa taw leh ngaˬ hui maˇ g'a htaˇ gaˬ k'o ca g'a htaˇ gaˬ k'o haˍ jaˇ ve chaw ha lehˬ ha k'a k'oˆ leh k'awꞈ keu k'oˆ laˇ k'o hk'e leh ha lehˬ ve chaw haˍ ma le. Maˇ keu maˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ law k'o hk'e leh maˇ keu maˇ hpehꞈ g'a k'awꞈ deˇ daꞈ ve, hpu taˇ pa taw leh deˇ daꞈ ve, hpu taˇ pa taw leh hk'aˆ paˇ ve, hpu taˇ pa taw leh ceuˇ cawˬ paˇ ve, hpu taˇ pa taw leh awˬ moˍ yaˇ maˇ te leh teˇ moˍ ca k'awꞈ te ve a lawˬ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hteˇ liˇ maˬ hteˇ liˇ awˬ moˍ yaˇ ca te lo hpu taˇ g'a keu jaˇ k'oˆ le. Oˇ teˇ moˍ k'o hpu taˇ maˇ g'a keu k'oˆ ve, oˇ hk'e le te leh awˬ moˍ yaˇ tawˆ ve kaꞈ pehˇ jaˇ k'oˆ ve hpu taˇ chi awˬ ngaˬ ngaˬ maˇ heˆ le. Chi pa taw ha lehˬ ha k'a keu k'oˆ laˇ ve chaw hk'e leh dawˇ haˍ ve k'o haꞈ ve teˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chaw hk'e leh ngaˬ hui G'uiˬsha taˇ ve k'oˆ a teˇ htaˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a taˇ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'o le. Nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a taˇ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve hk'e law k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha taˇ g'a tuˬ le haꞈ ve awˬ viˉ teˇ yoˬ. Ngaˬ hui taˇ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha chi htaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a ve k'o, ngaˬ hui taˇ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha chi htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve. Awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw hk'e le maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha hk'e le maˇ heˆ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo maˇ ve laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui hpu taˇ chaw htaˇ k'o g'aw ve. Yaꞈ sheh, oˇ ve liꞈ hpu g'aw shehˍ ma g'a k'oˆ laˇ ve le. Ca la ne, liꞈ hpu chi awˬ hk'e maˇ heˆ htaˇ k'o hpu taˇ chaw htaˇ tiˉ g'aw mawˬ ma k'oˆ ve le. Maˇ chaweh sheˍ k'o maˇ chaweh g'a g'euꞈ, a ciˉ ceh sheˍ k'o a ciˉ ceh g'a g'euꞈ k'oˆ ve, hpu taˇ chaw htaˇ tiˉ g'aw mawˬ k'oˆ ve yoˬ. Hpu taˇ chaw htaˇ g'aw ve g'aw leh awˬ hk'e leh naˍ baꞈ hiˉ maˬ teˇ maˬ maˇ g'aw k'oˆ ve le. Ka naˉ hiˉ maˬ maˇ g'aw k'oˆ ve, ka naˉ hiˉ maˬ awˬ hk'aw k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ha lehˬ ha k'a taˇ. G'uiˬsha chaw nawˬ mawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha chaw hpu maˇ caˍ g'a puiˉ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ ceuˬ le le yawˇ awˬ hk'aw biˇ lawˬ ve hk'e leh, nawˬ htaꞈ ha lehˬ ha k'a k'awꞈ taˇ k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma le ka naˉ hiˉ maˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi htaˇ, nawˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ g'a ve k'o, maˇ shuˍ-ehˍ. Yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ ha k'a leh, ha lehˬ ha k'a ve hk'aw nawˬ G'uiˬsha taˇ piˇ-a pa taw, Shawˉ k'o shiˍ yehˇ awˬ ceh nawˬ ca g'uˇ a kaꞈ maˇ g'a juˇ k'ai, oˉ k'oˍ k'awꞈ maˇ g'a te kaꞈ, oˇ chaw hk'e hk'e ceh kaꞈ mehˆ g'uˇ suhˉ yaꞈ la la suhˉ yehˇ hui a k'oˆ la leh, teˇ hkui teˇ teˇ naˍ liꞈ awˬ hk'aw ceh suhˉ ve haw peuˬ a tuˬ kaꞈ G'uiˬsha te laˇ g'a ve yoˬ. Lehˬ G'uiˬsha chaw te laˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha chaw chi hk'e te puiˉ ve, awˬ lawn k'o choˬ kaˬ lo k'oˆ ve law, nawˬ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw taˇ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha chaw nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ la tuˬ ve k'o, kaˇ naˉ hiˉ maˬ awˬ hk'aw k'oˆ k'oˆ ve nyi kanˇ paˆ uiˍ ve k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a tuˬ ve G'uiˬsha yawˇ piˇ laˇ g'a ve k'o, chi pa taw leh, nawˬ ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha tanˇ piˇ g'a ve chi awˬ hk'aˇ leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw hk'e te puiˉ ve le. G'uiˬsha chi awˬ hk'aw hk'e kanˇ paˆ cawˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a tuˬ loˍ ve, oˇ ve teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a laˇ law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, G'uiˬsha piˇ ve k'oˆ ve chaw piˇ bawˬ piˇ kaˆ maˇ k'ai k'oˆ gaˇ ve, ha lehˬ ha k'a hk'aw ngaˬ hui piˇ ve, piˇ a kaꞈ maˇ sheˉ lai taˇ-oˬ. Piˇ a kaꞈ maˇ sheˉ lai ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui na g'a ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, maˇ heˆ law k'o ngaˬ hui hpu ca g'a puiˉ jaˇ ve k'oˆ loˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha taˇ k'o haꞈ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, shu chaw mawˇ cawˬ ve le. Shu chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, sha gaˇ k'o heh teˇ piˇ k'oˆ ve le. Haꞈ gaˇ k'o naˍ teˇ mawˇ-e k'oˆ ve, nawˬ hpfuhˇ hk'aˬ maˇ caˇ g'a kaꞈ, nawˬ chehˇ haˍ laˇ k'o naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai ve chi beuꞈ k'oˆ ve chaw, hkui piˍ ciˍ leh naˆ tsuhˇ yehˬ hk'aw naˆ loꞈ-e kaꞈ, ngaˬ ha k'oˆ ve chaw maˇ yaꞈ k'o hawˇ le. Nawˬ coˇ liꞈ maꞈ te leh awˬ meh te leh chaw tehˇ oˇ tehˇ te tuˬ ve chaw hk'e leh, nawˬ peuˬ laˇ leh nawˬ aˉ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la te htaˇ kaꞈ, nawˬ naˆ tsuhˇ hpfuhˇ k'oˆ ve chaw, nawˬ tehˆ hpfuhˇ nawˬ te hpfuhˇ k'oˆ ve, naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai ve, ngaˬ ha k'oˆ ve chaw yehˇ maˇ g'aw ve yoˬ. Awˬ leuˉ k'ai ve k'o, chaw teˇ hkui teˇ geh ceh ca tehˆ leh awˬ naˆ tsuhˇ ca dawˬ ve k'oˆ mehˍ laˇ, ngaˬ ha k'oˆ ve chi yehˬ ve naˆ tsuhˇ yehˬ g'a k'awꞈ te puiˉ jaˇ le. Chi beuꞈ shaˍ hpa ve naˆ tsuhˇ yehˬ hk'e law k'o, oˇ ve yawˇ ve สวัสดิการ g'a law k'o hk'e leh, tiˉ ngaˬ ha g'a ve cawˬ k'o teˇ pawˆ ca tehˆ ve le. Oˇ ve ceˇ caˬ shaˍ laꞈ ve laꞈ ma law k'o hk'e leh nyiˇ henˇ g'a ve, tiˉ ngaˬ ha g'a ve kaꞈ nawˬ ca tehˆ chaw teˇ te peuˬ law k'o leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ sheˍ le k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ baˬ mvuhˇ miˬ awˬ laˬ ve naˆ tsuhˇ k'awꞈ k'oˆ leh, tiˉ ngaˬ ha ve kaꞈ nyi ma awˬ to teˇ pawˆ awˇ ngaˬ ha g'a k'awꞈ htehˍ tuˬ ve k'awꞈ te taˆ ve k'o naˆ tsuhˇ yehˬ cawˬ le. K'awꞈ te taˆ ve mehˍ yoˬ. Nyi ma maˇ shiˍ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ nyi ma mawˇ maˇ heˆ leh naˆ tsuhˇ te chehˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui chi hk'e k'awꞈ hk'aˇ k'awꞈ cawˬ ve k'o, nawˬ tiˉ ngaˬ ha g'a hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ tiˉ ngaˬ ha chi awˬ hk'e leh, awˬ leuˉ k'awꞈ te g'a tuˬ ve chaw yawˇ k'awꞈ te keu ve k'o, hk'e k'o naˆ tsuhˇ yehˬ chi awˬ loꞈ e laˇ k'o hk'e leh, maˇ lawꞈ chi hk'e maˇ heˆ maˇ lawꞈ. Hk'e law k'oˆ gaˇ ve a, yaꞈ nyi ngaˬ hui ca g'a, ca g'a, ca g'a g'aꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ taˇ. G'uiˬsha chi kanˇ paˆ uiˍ leh, G'uiˬsha chi teˇ ceuˬ le le te puiˉ leh, G'uiˬsha chi ngaˬ hui nyi haꞈ shaˉ g'a ve chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ k'o, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ k'o, maˇ naˬ maˇ gawˬ leh chehˇ sha cawˬ sha awˬ bon piˇ laˇ k'o, ngaˬ hui ca g'a ve oˇ chi ngaˬ hui nyi hk'aˇ hk'a suh ngaˬ hui awˬ to g'a yehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui leh G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ taˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ nyi mawˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui a yiˇ maˇ te law k'o, ngaˬ hui chi ma ma ca g'a g'aꞈ g'a kaꞈ leh meuˇ teˇ pawˆ e naˍ laˇ k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ chi ve, yaꞈ sheh htaˇ kaꞈ k'oˆ ve a, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh naˆ tsuhˇ ca tehˆ dawˬ ve k'oˆ ve mehˍ le, naˆ tsuhˇ ca tehˆ yuˬ ve k'oˆ chi, naˆ tsuhˇ yehˬ zuhꞈ laˇ k'o, a suh awˬ kuiˬ awˬ hk'aw haˉ pui cawˬ ve k'oˆ laˇ ve le ngaˬ. Teˇ pawˆ ca tehˆ htaˇ, a lo g'uˇ peˬ naˍ ca hk'aˬ maˇ g'aw kuiˬ shaˉ te co ca tehˆ ve. Hk'e te leh oˇ nawˬ haˉ pui cawˬ law hpeꞈ k'oˆ laˇ ve, a, chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ ve hk'e G'uiˬsha hpanˍ ve a, a yiˇ maˇ uiˍ k'o G'uiˬsha kaꞈ maˇ hpanˍ taˍ. Hk'e a yiˇ uiˍ leh G'uiˬsha awˬ kui te keu laˇ ve chaw, a ciˉ a htaw shawˆ baˬ k'oˆ ve chaw, a, shaˉ g'awˬ haˍ jaˇ le dawˇ nyi k'o, a, chi hk'e G'uiˬsha kaꞈ maˇ loꞈ k'o maˇ te keu taˍ k'o shawˆ baˬ guiˇ hpehꞈ ve law k'o, chi G'uiˬsha hk'a loꞈ leh te keu laˇ ve shawˆ baˬ k'oˆ ve chi ca dawˇ maˇ tawˆ. Oˇ k'awꞈ la leh maˇ shawˆ maˇ shawˆ ve, mawˇ kaꞈ deˇ la le, nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la yaˇ yiˇ maˇ yuˬ mehˍ k'oˆ laˇ ve, shawˆ k'o maˇ na nawˬ k'oˆ leh le, shawˆ baˬ k'o maˇ na k'oˆ laˇ leh, yaꞈ piˇ k'oˆ piˇ ngaˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, yaꞈ yiˇ maˇ yuˬ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ piˇ ngaˬ maˇ shawˆ k'oˆ piˇ k'awꞈ la ve. Hk'e te leh hkehˇ a hkehˇ la k'awꞈ la leh le, cawˬ k'o k'o shaˍ muˉ hpaˍ cawˬ te k'o hkehˇ a hkehˇ la ve k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ chehˇ chehˇ leh, caˬ suhˉ ca kuiˬ teˇ kaꞈ bon maˍ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ leh bon htaˇ bon maˇ maˍ e kaꞈ, k'awꞈ naˬ laˇ ve, shu bon maˍ, bon maˍ htaˇ teˇ hkui G'uiˬsha ve bon ha pa taw le, a laˬ hk'e teˇ nyiˇ chi shehˆ chi na chi bon maˍ g'a ve k'o, bon maˍ peuˬ leh awˬ shu awˬ keu teh ve shu k'o caˇ ve fiˍ paˍ yoˬ, ngaˬ ca caˇ kuiˬ maˇ hpehꞈ. Oˇ bon yehˬ hk'awꞈ nawˉ k'ai leh suhˉ taˍ teˇ maˬ g'awˇ leh k'ai pa tawˆ ve teˇ hpehꞈ ve cuˇ ca tiˍ ca tiˍ te leh le, naˬ ve ceh ceh maˇ g'aw teˇ pawˆ leh k'awꞈ la ve, k'awꞈ la leh teˇ pawˆ teˇ naˆ tsuhˇ yehˬ k'awꞈ loꞈ e. Hk'e te leh mawˇ k'oˆ ve, a, nawˬ ve naˬ chi hk'e tehˆ nyi chi taˇ tehˆ nyi jawˇ lo chi ve awˬ keu yoˬ haˉ shawˆ baˬ lo k'oˆ piˇ teˇ pawˆ mawˇ k'awꞈ g'uiˬ laˇ ve le nawˬ ve chi maˇ kaꞈ maˇ g'a tehˆ nyi shiˍ yaˇ k'oˆ leh le. Awˬ lawn k'o a suhˉ teˇ pawˆ k'ai ve le, chi pa taw shawˆ baˬ laˇ ve awˬ keu teˇ maˬ shawˆ baˬ laˇ ve suhˍ meuˍ awˬ hawˉ maˇ yaꞈ la k'o nawˬ dawˇ ha nyi. Oˇ htoˇ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ca hk'aˇ dawˇ ve k'o paˇ g'uiˬ k'ai k'ai kuiˬ sha le, hk'aˬ ma ma g'aˇ g'a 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 shehˍ naˍ maˇ shiˍ. K'oˆ gaˇ ve awˬ naˆ tsuhˇ yehˬ chi nawˬ k'awꞈ zuhꞈ laˇ k'o hk'e leh chi maˇ maˇ heˆ ve maˇ heˆ. Hk'e k'oˆ gaˇ ve a, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha chi uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, ngaˬ hui nyi haꞈ shaˉ laˇ g'a ve, ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve tehꞈ ngaˬ hui maˇ yonˍ g'aˇ maˇ va leh, yawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ piˇ maˇ taˇ leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ceh shaw hpoˇ ve teˇ taw lo nawˬ hk'aˬ ma shaw hpoˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ kaꞈ chi ma ma kehˬ mehˆ puiˉ ve. Chi hk'e le ve ngaˬ hui na g'a laˇ law k'o, ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ taˇ k'oˆ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, ha lehˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ taˇ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw leh G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Ha lehˬ ve awˬ hk'aw te ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, Ca k'oˆ k'o g'uiˬ yaw law law le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ ve, oˇ htaˇ nawˬ yehˬ k'a maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, nawˬ maˇ heuˆ daꞈ sheˍ htaˇ, nawˬ ve lawˇ pfuhˍ nawˬ ve yaˇ nawˬ miˇ ma haꞈ yaˇ miˇ haˉ chaw haˉ hpehꞈ htaˇ, nawˬ yaˇ miˇ haˉ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ htaꞈ te k'oˆ laˇ ve, nawˬ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ yaˇ miˇ haˉ te k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e le te haˍ leh, te bawˬ leh, ngaˬ shu baˆ laˇ hk'e jaˇ k'o le, mawˬ htawnˍ kaꞈ teˇ maˬ pa baˬ e k'oˆ ve hk'e, yaˇ miˇ haˉ geh k'ai ve le. Ngaˬ chaw ciˇ maˬ chehˇ awˬ naw ciˇ htaˇ mawˬ htawnˍ kaꞈ taˆ e, mawˬ htawnˍ nyiˇ e ve teˇ maˬ k'oˆ daꞈ leh, awˬ ciˉ maˇ meh a laˇ k'o, teˇ hk'e teˇ teˇ naˍ riˍ nyiˇ naˍ riˍ kaꞈ maˇ gaˬ le, mawˬ htawnˍ kaꞈ k'o nawˇ gaˬ ve faiˍ cheˇ k'ai ve kaꞈ hk'aw teˇ nawˬ teˇ hk'e teˇ shu a law le k'o, haꞈ ve chaw nyi ma sha ve ha lehˬ ve awˬ hk'aw hpehꞈ ve te ve k'oˆ laˇ ve chaw, awˬ vuiˬ maˇ hpehꞈ. Ha lehˬ ve hk'aw te ve k'oˆ laˇ ve chaw hk'e le, bawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ, te maˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ, te gaˇ ve haꞈ k'oˆ haꞈ te a, haꞈ te haꞈ te haꞈ te tcuh te a, chi hk'e k'ai ve k'o ha lehˬ ve awˬ hk'aw ca ve leh G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yawˇ haꞈ taˇ ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw ha lehˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha taˇ ve, G'uiˬsha-oˬ le, nawˬ taˇ maˇ k'oˆ laˇ ngaˬ nawˬ taˇ yoˬ, ngaˬ nawˬ hkui maˇ k'oˆ laˇ ngaˬ nawˬ hkui yoˬ, awˬ lawn k'o nawˬ kanˇ paˆ uiˍ leh awˬ lawn k'o nawˬ teˇ ceuˬ le te puiˉ leh awˬ lawn k'o nawˬ ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ pa taw, awˬ lawn k'o nawˬ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw leh k'oˆ leh ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e cawˬ leh G'uiˬsha taˇ ve chi awˬ hk'e leh ha lehˬ ha k'a awˬ hk'aw taˇ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve ce. Ha lehˬ ha k'a taˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, ha lehˬ ha k'a taˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'awꞈ k'oˆ ve pa taw leh, teˇ pawˆ htaˇ awˬ e teˇ g'aˇ cawˬ ve ce. Yawˇ ve yaˇ miˇ aˉ hpu 20 baꞈ ve teˇ kuˉ leh 50 baꞈ ve teˇ kuˉ piˇ-a ve, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ shaˉ teˇ suhˍ k'oˆ e leh, aˬ miˍ teˇ kuiˬ hpu taˇ shaw laˇ htaˇ kaꞈ k'o, hk'aˬ ve keu gaˇ kaꞈ keu ne k'oˆ leh, nawˬ ha lehˬ ve nyi hk'aˇ suh ve hk'aˇ suh nawˬ keu k'oˆ ve, yaˇ miˇ awˬ hk'e k'oˆ piˇ-a ve ce. Hk'e te leh bon lawˬ hpehˇ leh k'awꞈ la awˬ e yaˇ shiˍ daꞈ k'awꞈ e kaˇ caˇ htaˇ awˬ e chi na piˇ ce. Yaˇ miˇ nawˬ e hpu taˇ hk'aˬ ma keu-a le. Awˬ e dawˇ ve lehˬ 50 baꞈ keu dawˇ ve le. Yaˇ miˇ chi hk'e k'oˆ ve, a nyi-oˬ, teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ kaꞈ 50 keu dawˇ kaˇ G'uiˬsha le ha lehˬ ha k'a hk'aw taˇ piˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw leh, 50 chi chi hk'e k'ai leh, 20 ve teˇ maˬ k'awꞈ keu-a ve, 20 ve teˇ maˬ chi ha lehˬ ha k'a hk'aw taˇ hk'e le k'ai paˇ-oˬ, 50 chi hk'e le ha lehˬ ha k'a hk'e le maˇ k'ai paˇ leh, 50 teˇ maˬ maˇ keu 20 teˇ maˬ keu-a ve k'oˆ a ce le, k'oˆ piˇ ce le awˬ yaꞈ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e yoˬ le, G'uiˬsha taˇ ve k'oˆ la ha lehˬ ha k'a hk'aw taˇ k'oˆ laˇ ve pa taw leh, chi ma ma k'o maˇ ha lehˬ, ngaˬ hui ha lehˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ 20 baꞈ ve, ngaˬ hui ha lehˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ 10 baꞈ ve, ngaˬ hui ha lehˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ baꞈ leh, awˬ baꞈ leh k'o k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ le, hpu taˇ keu k'oˆ laˇ k'o k'awꞈ k'awꞈ kehˉ kehˉ hk'aˆ keu g'a ve k'oˆ ve ha lehˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kuˉ a gaˬ laˇ k'o, oˇ dawˇ nyi peuˬ kaꞈ dawˇ nyi k'ai meh le, a shawˆ k'o G'uiˬsha cawˬ ve haꞈ ve awˬ nyi teˇ-oˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yawˇ haꞈ taˇ ve awˬ hk'aw yawˇ nyi hk'aˇ suh leh taˇ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e le ve nyi hk'aˇ suh le k'oˆ law k'o, ha lehˬ ha k'a taˇ piˇ ve. Hk'aˬ hk'e te ha lehˬ ha k'a taˇ piˇ g'a tuˬ le? Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve ngaˬ hui shiˍ laˇ law k'o, ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a ve hk'aw piˇ g'a ve nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, nyi ma k'ehˬ ve awˬ hk'aw taˇ piˇ ve. Nyi ma k'ehˬ ve awˬ hk'aw taˇ ve, dawˇ haˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ le, dawˇ haˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh G'uiˬsha taˇ piˇ ve. Chi hk'e le ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ haˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh G'uiˬsha piˇ ve nyi ma k'ehˬ ve awˬ hk'aw, awˬ lawn k'o G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ mawˬ ve pa taw leh, G'uiˬsha nyi ma k'ehˬ ve chi hk'aˬ hk'e ceh ceh k'ehˬ ve le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha hpehꞈ k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma te yaꞈ ve venˇbaˆ k'oˆ ve chi ca hpehˇ tuˬ ve haˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi nyi ma k'ehˬ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma yawˇ hkawˇ maˇ na leh venˇbaˆ te chehˇ kaꞈ, yawˇ nyi ma k'ehˬ ve yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yaˇ hpu kaꞈ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon piˇ laˇ g'a ve k'o, chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ taˇ htaˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon chi taw taw te laˇ ve ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ taˇ tuˬ, nyi ma k'ehˬ ve awˬ k'ehˬ chaweh te leh G'uiˬsha k'awꞈ taˇ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve teˇ pawˆ htaˇ chaw teˇ g'aˇ ngaˬ biˇ paˍ ngaˬ biˇ ve ce. Ngaˬ biˇ leh oˇ teˇ nyi ma maˇ te le, nawˬ maˇ shuˍ ce k'o ma ngaˬ biˇ ve awˬ hk'aw, ngaˬ shaꞈ mehˍ ve awˬ hpfuhˇ daꞈ ve oˇ hk'e le, teˇ nyiˇ chi hkeh g'a ve ce k'o ma. Hk'e te leh k'awꞈ la leh yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ ha pa pa lehˬ shaˍ kaꞈ vuiˬ tuˬ maˇ loˍ. Teˇ ceuˬ teˇ pawˆ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ te caˇ k'o leh ngaˬ chaw peuˇ hk'a dehꞈ oˇ ve a ngeu ta k'oˍ hk'aw keu leh hk'a dehꞈ a shaˉ leh te caˇ k'o leh teˇ ha pa pa ve leh ngaˬ awˬ pon kawehˇ yoˬ dawˇ leh k'awꞈ la. Ngaˬ biˇ k'awꞈ la g'a la k'awꞈ la. A hk'aw gaˬ la leh yawˇ meuˇ daꞈ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ ca guiˇ la leh naꞈ uˉ te daꞈ k'ai te daꞈ la leh, yawˇ maˇ heˆ htawˇ teˇ peuˬ na tawˇ chi ce k'o, nawˬ kaꞈ ngaˬ chi awˬ shaˍ mehˍ ve chi hk'e le teˇ ceuˬ ca gaˇ leh, tawˇ ca g'a la ce, ca g'a k'o leh ca gaˇ ve k'oˆ leh ha k'aˉ leh teˇ hkeh piˇ a sheˍ ce k'o yawˇ g'a le. Te k'awꞈ meuˇ leh dawˇ nyi dawˇ nyi leh, ngaˬ chi meh ngaˬ a ngeu ta k'oˍ hk'aw keu leh, chi hk'e te haꞈ shaˉ caˇ k'o, ngaˬ tuˉ g'a caˇ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw chi teˇ g'uiˬ meh ngaˬ shaˍ chi hk'e le yawˇ caˇ gaˇ kaꞈ yawˇ g'a vuiˬ caˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ fiˇ fiˇ te leh biˇ g'a laˇ ve pa taw leh le, a hk'e le te biˇ g'a laˇ ve pa taw leh, ngaˬ tiˉ caˇ k'o hk'e k'ai nehˬ dawˇ leh, g'awˬ cawˇ pehˍ piˇ, g'awˬ cawˇ pehˍ piˇ, awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ le ca na nyi leh caˇ k'oˆ laˇ k'o, g'awˬ pehˍ piˇ lawˬ leh meuˇ teˇ hkeh nyiˇ hkeh leuˉ a ve ce k'o yawˇ g'a le. Teˇ hkeh nyiˇ hkeh leuˉ taˇ ve naˉ. Hk'e te leh, yaꞈ shawˉ kaꞈ shaw maˇ pehˍ piˇ, hk'e chi ma cawˬ ve teˇ hkeh shaw pehˍ piˇ-oˬ hk'e te, hk'e te teˇ nyi nyiˇ nyi hk'e gaˬ leh yawˇ kaˇ dehꞈ kuiˬ k'awꞈ loꞈ leh yawˇ ve a ngeu ta k'oˍ teh kuiˬ paˇ k'ai leh, kaˇ geh k'ai leh kuiˇ nuˬ jaˇ ce k'oˆ ma te na. A ma te yaꞈ nyi meh choˬ hk'e cawˇ naˉ kuiˇ nuˬ la g'awˬ g'aꞈ ca k'ai g'awˬ g'aꞈ ca k'ai leh nyi nyi lo ve, a ngeu ta k'oˍ oˇ ve luˬ e law ce k'o, miˬ tcuhˉ kaꞈ kaꞈ maˇ gawˬ puiˉ ve le. Yawˇ ngaˇ nyi hkeh leuˉ ve chi kuiˇ puˬ law ce k'o ve, oˇ htoˇ teˇ pawˆ yawˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ce mehˍ. A suhˉ htaˇ g'a laˇ teˇ htaˇ g'a chaw awˬ paˇ maˇ pehˬ piˇ lo hk'e k'o leh, yaꞈ nyi ngaˇ chi ma ma kuiˇ hpo la yoˬ ca taˆ baˬ tuˬ dawˇ mawˬ htoˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw awˬ paˇ cawˬ pehˬ piˇ peuˬ pa taw nyi chehˇ teˇ leuˉ pa taw leh maˇ haˍ naˉ ve awˬ pon. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui dawˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui pun chi ma cawˬ gaˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi ma ca gaˇ ve, chaw piˇ k'oˆ laˇ k'o chi hiˉ G'uiˬsha taˆ k'oˆ laˇ k'o chi hiˉ ceh ngaˬ hui piˇ gaˇ ve ngaˬ hui nyi ma maˇ hk'e. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pon shaw hpoˆ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui nyi a nyi, hpu cawˬ jaˇ ve shaˍ htiˇ paˍ lonˉ cheuˬ jaˇ ve, IT hpawˇ cheuˬ jaˇ ve, mui htuiˉ hpawˇ cheuˬ jaˇ ve, Apple te tawˆ ve awˬ hpu chi ma cawˬ kaꞈ leh meuˇ suh lawˇ hk'e k'ai ve yawˇ pon cawˬ, shu a bawˬ liˇ caꞈ ve shu a pehˬ piˇ a ve, maˇ kaꞈ maˇ la yehˇ mawˬ yawˇ to. Paw sha paˍ hpu chi ma ma cawˬ a kaꞈ leh meuˇ k'o hk'e leh mehˆ maˇ meꞈ mehˍ maˇ g'a yehˇ le. Yawˇ teꞈ a htaˇ k'o shaˍ tiꞈ peˆ g'a caˇ maˇ hpu peuˬ la ve hkiˉ ve, yawˇ teꞈ a htaˇ k'o shu haˍ ve a mawˬ g'a chi kaꞈ ga piˇ a maˇ haˆ le. Yawˇ teꞈ a htaˇ k'o hk'e leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chi kaꞈ ngaˬ hui taˇ piˇ a maˇ haˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ suh laˇ k'o yawˇ hpu chi ma ma oˇ ve yawˇ hk'aˬ hk'e te yuˬ k'ai tuˬ le, yuˬ k'ai maˇ g'a. Hpuiˇ-oˬ tehꞈ ve, nyi ma g'a taˍ maˇ g'a le. Mehˆ hk'aˬ hk'e te shoˆ miˬ kaꞈ shoˆ miˬ maˇ g'a, yawˇ ve hpu chi ma ma oˇ tehꞈ ve, yawˇ shiˉ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ ma shaw hpoˆ kaꞈ leh meuˇ ngaˬ hui maˇ awˬ pon teꞈ chehˇ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ cawˬ htaˇ, ngaˬ hui maˇ teꞈ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ piˇ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui maˇ kaꞈ nyi ma k'ai chaweh te leh G'uiˬsha awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui taˇ ve, nyi ma k'ai chaweh taˇ ve chi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve ce. Nyi ma k'ai chaweh taˇ ve chi G'uiˬsha ha lehˬ ve. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ ceuˬ, dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh taˇ ve a kaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve ce. Nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ taˍ ve hk'e taˇ ve le, nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ taˍ ve dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ ve chi hk'e te taˇ ve G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha taˇ ve k'oˆ ve chaw laiˉ pawˆ laiˉ k'o ngaˬ hui kaꞈ, oˇ nawˬ G'uiˬsha maˇ taˇ, G'uiˬsha ciˍ yaˍ tuˬ, G'uiˬsha hkui tuˬ, G'uiˬsha maˇ hkui. G'uiˬsha hkui la ve aꞈ hkiˉ leh, G'uiˬsha hkui la ve aꞈ hkiˉ leh taˇ ve taˇ hpehꞈ piˇ G'uiˬsha maˇ ha lehˬ k'o, G'uiˬsha maˇ hkui leh maˇ taˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ G'uiˬsha maˇ ha lehˬ. Chi pa taw leh, dawˇ cheˆ a leh G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ ga laˇ ve dawˇ cheˆ a leh G'uiˬsha ngaˬ hui taˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e te dawˇ cheˆ a taˇ ve aꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ ve ngaˬ awˬ hpfuhˇ cawˬ maˇ ve shu aꞈ kehˉ ngaˬ awˬ taˇ maˇ ve chi pa taw leh hpawnˬ daꞈ htaˇ ngaˬ hk'oˆ na na ngaˬ chi hk'e k'oˆ chi hk'e g'a hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ hk'e leh hpfuhˇ cawˬ leh ngaˬ awˬ cuˇ yiˍ cawˬ leh k'oˆ leh chi hk'e le hkui ve ngaˇ ve cheuˬ ve awˬ hk'aw te taˇ ve chi hk'e le ve G'uiˬsha maˇ ha lehˬ ce. Nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ cheˆ a ve htaꞈ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve, nyi ma awˬ hk'aw dawˇ cheˆ leh taˇ ve G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve. Awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh taˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh taˇ ve chi ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve ce. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui cuˇ yiˍ ca g'a ve, ngaˬ hui hk'e hk'e laˬ laˬ te g'a chehˇ ve chi G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ tiˉ yoˬ. Leh G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ tiˉ yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon chi taw taw piˇ laˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon chi taw taw naꞈ laˇ ve chi ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha awˬ pon, G'uiˬsha ve bon awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui k'awꞈ taˇ ve chi hk'e leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui taˇ ve loˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve ceh ngaˬ hui taˇ chehˇ laˇ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw ngaˬ hui taˇ laˇ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve lehˬ ha lehˬ ha k'a awˬ hk'aw taˇ ve, nyi ma k'ai ve awˬ hk'aw taˇ ve lehˬ, dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ ve awˬ hk'aw taˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh taˇ ve chi hk'e le ve G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le teˇ geh bon lawˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ ve pa taw nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve hk'e nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ puiˉ tuˬ nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ mawˬ laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ ve kanˉ awˬ pon nawˬ htaꞈ tanˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ cawˬ taˍ ve hk'e iˉ kaˆ gawˬ teˇ hkehˇ kaꞈ awˬ bon maˇ mehˉ k'ai k'oˆ ve pa taw, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui taˇ taˍ ve kehˉ chi pon ha pon nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ kaꞈ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ maˇ g'a leh nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˇ maˇ g'a ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve ma pon kanˉ k'awꞈ te laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˇ puiˉ taˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ la ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ leuˉ leh nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ. Nawˬ ve ka tiꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ngaˬ hui te ve pa taw nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ htaꞈ nawˬ geh lo ngaˬ hui lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheˍ yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve pa taw, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. Kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ-oˬ. Te kuiˬ te cawˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ cuˇ yiˍ piˇ laˇ leh nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ tuˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ la ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ ga laˇ ve pa taw, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui hk'oˆ miˬ hk'oˆ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ taˇ leuˬ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ nyi ma hk'aw cawˬ taˍ ve pa taw, awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ g'a behˇ daꞈ chehˇ ve, nawˬ ha k'aˉ leh nawˬ geh lo cawˬ ve loˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yawˇ htaꞈ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ piˇ leh, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ k'awꞈ behˇ daꞈ gaˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ g'a mawˬ leh, ha lehˬ ha k'a nawˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ la ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve tehꞈ shiˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a naˬ g'a gawˬ ve naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo, a naˍ gawˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, nawˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh g'a, nawˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ k'awꞈ ha lehˬ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ la pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le te leh hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. K'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'a leh hpehˇ k'ai tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 293 maˬ, 293, peuˬ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui shaˉ teˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˍ.